Arakan Salvation Army loi ena héndilla Rohingyar zin ar átiyar de ze party óite ar Rohingya ókkolor bodnam óde héndilla gorí enar International Crisis Group or torfóttu Rohingyar bodnam gorédde fura duniyair muúntu inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar Sopiyo town or mazé Mog bagile military hamla gorí héndilla 50 zon moittú military moot óiye de inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí enar Aung San Suu Kyi ziyólottu erinodde nanolla buli hoina perecani zahér gorédde insaniyotor hókkor dháiye oinno oinno dece aros goijjé de eri dibolla inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí Bangladecor mazé héndilla refugee camp or mazé ar Bormar bútore héndilla faní zorodde boiyar óiye na héndilla manúic ókkol duk toklif fadde inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí na Bangladecor mazé héndilla honama Switzerland or torfóttun héndilla gas gusala ruibálla buli hoina ar refugee camp or mazé modot goríbálla buli hoina cánti amol aníbálla buli hoina 2 billion foijjonto US dollar modot goijjé inor kessú hóbor loi. Israel loi de Iran loi na baijjé dibar mazé héndilla Amerika sáñti no dibo buli hoina parliament or torfóttun elan goijjé inor kessú hóbor loi onora házir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái bugum bála asón? Alhamdulillah bála asón, bála asón, aicári. Aijja óilde 20 tarík, 6 mac, 2025. Morador bái, hás gorí enar Arakan Salvation Army óite héndilla RSO óite, ARA óite, aró oinno oinno party ókkol, ze Rohingyar hátiyar de ze party ókkol asé, inor mazé aró héndilla Bangladecor refugee camp or mazé noiya bábe Rohingya ókkol héndilla training ókkol loi enar, hás gorí enar Arakanor mazé Mog bagil loi enar mukabela goríbálla buli hoi enar héndilla manúic ókkol toiyar ór, aró héndilla házar házar manúic ókkol training diye enar héndilla Arakan Salvation Army loi join diye enar Arakanor bútore Mog bagil loi enar mukabela goríbálla buli hoi enar toiyar ór buli hoi enar héndilla international ziba crisis group asé, ibar torfóttun héndilla elan goijjé dehá zar. Aró sáñte ze itarar torfóttun ziba ICCG, International Crisis Group asé, ibar torfóttun hoito sáñte ze Rohingyar mamala joldittú joldi hól óibolla kucíc gorédde, inor mazé hás gorí enar Bangladecor de sáñti diye enar héndilla Bangladecor refugee camp or mazé héndilla training ókkol diye enar fuain ókkol héndilla házar házar fuain ókkol training ókkol diye enar Rohingya refugee camp ottún héndilla manúic ókkol wafes Arakanor mazé foóñsai enar Mog bagile mukabela goríbálla buli hoina tará toiyari gorér buli hoina héndilla fura Bangladecor de Rohingyar uore ekkán elzam aiyé de héndilla ekkán tará hona hoban International Crisis Group or torfóttun elzam diyé de héndilla yó dehá zar. Ar hás gorí enar ziba Bangladecor Rohingya refugee r babote héndilla zimmadar banai diyé de asé Mister Rahman or torfóttun héndilla saf saf gorí enar juab diyé de. Ar Bangladecor refugee camp or mazé héndilla hátiyar dóri enar ar héndilla noiya bábe training diye enar hás gorí Arakanor bútore zai enar Mog bagile lorai gorédde héndilla manúic nái buli hoi enar, ar refugee camp or mazé héndilla ham goríya manúic nái buli hoi, ar refugee camp or fura Bangladecor mazé héndilla manúic nái buli hoi enar héndilla fura duniyar yó ibar torfóttun saf saf gorí enar juab diyé de héndilla yó dehá zar. Morador bái, enar sáñte hás gorí enar Arakanor bútore ze ekkán Sopiyo town asé, Sopiyor mazé hás gorí enar ehónor thaimor mazé gotá hailla ziba maramari óiye de asé héndilla Mog bagile military loi enar ziba zobordos gorí tará maramari goijjé de asé, héçe bútore Sopiyo town or mazé 50 zonor uore foijjonto ziba zon solai de asé, ibar mazé héndilla military ókkol mori giyói, aró héndilla ziyata cylinder óiye na héndilla Mog bagir uzu dóra diyé buli hoina héndilla Mog bagir torfóttu elan goijjé dehá zar. Sáñte sáñte ehónor thaimor mazé Sopiyo town or mazé ze manúic ókkol asé, bana military ezzat bade oinno oinno koum, háite loite héndilla Musolman, Hindu, Mog aró oinno oinno koum ókkol beci duk toklif or mazé asé buli hoinar no hás gorí no Mog bagir torfóttun manúic ókkol nela gola óilto no der, Mog bagir átot asé de, no military r torfóttun átot asé de, military r torfóttun nela gola óilto no der, nela buli hoinar. Ar zorodde boiyar ar hálotor mazé ehón hono dabai ocúd no fadde inor babote manúic ókkol gailot de inor babote hás gorí enar beci héndilla manúic ókkol mori zargói de inor babote Rohingyar torfóttu sinta de perecani zahér gorédde héndilla yó dehá zar. Ar din ba din Sopiyo town ore cóor or mazé héndilla Mog bagir torfóttu lafalaibo buli hoina tarar torfóttu héndilla military ókkolore domki ókkol elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Morador bái, enar sáñte sáñte hás gorí enar Bormar bútore, fura Bormar bútore hás gorí enar héndilla kudurotir busala ói baade héndilla hona hoban héndilla Mandalay mazé, ar hás gorí Seggar mazé, Naypyidaw mazé, tinnor mazé, cóor or mazé héndilla kudurotir musibot ónor baade óite hás gorí Aung San Suu Kyi re ziyólottu eri no de nalla buli hoinar kudurotir musibot ói dibar mazé hás gorí na Aung San Suu Kyi r uore de agat óiye buli hoina héndilla insaniyotor hókkor dháiyor torfóttun elan gorédde dehá zar. Ar hás gorí na ibar din héndilla 80 bosór furai giyé de inor babote ibar gar aramiyot thík nái de nalla buli hoina ibare eri di felaibálla buli hoina ibar fuar torfóttun Bormar zalem government military re aros goríl yó, ar hás gorí fura insaniyotor hókkor dháiyo aros gorér, ar hás gorí héndilla hona hoban Australia, hás gorí ene UK, ar hás gorí ene héndilla British or torfóttun, ar Amerikar torfóttun aros goijjé de hás gorí Aung San Suu Kyi re eri dibálla buli hoinar héndilla military re aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Ar military r torfóttun ehón or time ot de híbare eri dibálla buli hoinar honó ekkán juab no der de héndilla yó dahá zar buli hoinar héndilla insaniyotor hókor dháke beci sinta de perecani zahir gorí de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, inar sáñte sáñte hás gorí enar Bangladecót de Bormar bútore ehón or time or mazé héndilla zór de boiyar ónor duara héndilla beca beci manúic ókkol duk tokolif ókkol fadde híinor babote Switzerland hókumotor torfóttun héndilla Bangladecór mazé zin zór de boiyar óiyene héndilla gór duar báñgi giyé ar gas gusala ókkol báñgi giyé, héndilla gas gusala ókkol lagaibálla buli hoinar ar hás gorí Bangladecór refugee camp or Rohingya zati ókkolore zetará héndilla dabai ocúd loi duk fa, taráre dabai ocúd goríbálla, ar hás gorí sáñte Bangladecór kessú manúic ódde fúañti héndilla hána lana dibálla, Bangladecór refugee camp or mazé héndilla hána lana modot goríbálla buli hoinar, ar fuaindor elóm ókkol foraibálla buli hoinar héndilla Switzerland or hókumotor torfóttun héndilla 2 billion foijjonto héndilla US dollar modot goijjé buli hoinar, Bangladecór tiya héndilla hono hoban 25 crore or uore foijjonto óibo buli hoinar héndilla Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé dahá zar. Aró sáñte sáñte Switzerland or hókumotor torfóttun zetodin foijjonto Rohingya koum ókkol wafes zaigói no fare, Arkan or mazé nizor hók loi, nizor right loi enar etodin modot gorí enar, tarár hána lanar, tarár gar aramiyotor, ar taráre héndilla modot gorí enar wafes nizor wotonor mazé foóñsai don, etodin foijjonto Bangladecór fúañti sáñti denar Switzerland or hókumotor torfóttun modot goríbo hoddé héndilla yó dahá zar. Baradar bái, inar sáñte sáñte hás gorí enar Amerikar de Israelor dunó decór dormiyanor mazé hás gorí enar gotá hailla zibá Iranor torfóttu hámla goijjé de asé íbar mazé Israelor mazé, Israelor hospitalot foriyana héndilla, Israelor hospitalor mazé manúic ókkol mori giyé de inor babote hás gorí Israelor Benjamin Netanyahur torfóttun héndilla Israelore zendilla agat goijjé, bor hospitalor mazé zendilla agat goijjé héndilla Israel yó Iranore badda gorí inda gorí agat goríbálla buli hoinar tará héndilla politic gorér buli hoinar héndilla báfa sinta gorér buli hoinar héndilla Israelor hókumotor torfóttu elan goijjé. Aró sáñte sáñte héndilla Amerika parliamentor torfóttun héndilla ossó Donald Trump or héndilla zodi Israel loi ena sáñt deren zodi hoó de óile honó ette sáñt di no faribó. Israel hoó de íba Benjamin Netanyahu no Amerikar honó raza no, president no, Amerikattu zehán ekkán sis diyanar, Amerikattu modot goré no, Iran loi ena mukabela goríbálla buli hoinar, honó din héndilla sáñt no dibó buli hoinar, ar Iran, Israel héndilla sorasor golti hotá héndilla Amerikar loi ena sampu gorí enar hotábattára hoó de er bútore golti hotá hoór buli hoinar héndilla Amerikar parliamentor torfóttun saf saf gorí ena Israelore juab diyé de héndilla dahá zar. Baradar bái, hás gorí ena ehónor time or mazé héndilla Israel ó de ulda be soler de, ehónor time or mazé hísab goille 2000 or uore foijjonto Israelottu manúic ókkol mori giyé, kintu Israelottu manúic moijjé tokriban ítara hísab kitab daháile 14 cótanik gorí manúic moijjé de héndilla hísab tarár. Te hás gorí ena saite saile ehónor time or mazé hás gorí 2000 or uore foijjonto Israelottu manúic ókkol mori giyé, ar Israele hámaka Iranore hámla goríbar asé, ar mumkin zon íba rukíbar honó ekkán decór rukíbar de héndilla nái buli hoinar héndilla Iranor torfóttu, Israelor dunó decór torfóttu héndilla zahir gorér de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, ena ze ar hóbor óile dur, onora fardile hás gorí video beci gorí share goríba, tak ar uggwá báir hañsá dina gorí, ar bái ende tadar lagi hán zodi hoó de óile uggwá subscribe goríba, ar channel step in mazé. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.